Vision. Nos ta parti di comunidad. Wak nos y conecta cu nos riba social media y asina lo por ta parti di un conversacion cu lo haci un diferencia. Nos tin un compromiso pa trece noticia confiabel, deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Aruba un felis mainta moro moro bon bini na otro transmision awe bibo directo for di The Palm Island awe djes cuatro di maart un felis mainta colega Ivan hopi contento awe cu nos ta kinan nos ta celebrando cu full e famia di e compania The Palm 65 aña trahando cu nos bishitantenan y localnan awe nos si sera conoci cu e historia tras di 65 aña pasa Ku e kompania aki a kuminsá ku tres flota, tres flota chikito di un minivan pa duna e servisio di transporte na nos bishitantenan te awe ku nos ta para riba un isla, ai, super bunita, enkantá ku ta The Palm Island. Ku awe nos ke invitá bo join nos den e selebrashon kinan. Sigur sigur, un mainta hopi bunita, por cierto Roma subi e isla ki bo ta corda hopi tempo con nos tawata di mucha, pasobra ya nos a biba aki banda, nos ta ta landa bin akinan anto pasa over, pisca, bole bay bek, despues e isla ki a bini nos a haci un par di transmision pero e cambio cu nos a mira awe tawata impresionante. Cada bes nos bini tin un cambio. Hopi hopi bunita mes. Awe nos tin un show carga cu hopi informacion manera Xiomara a bisa y tambe nos tin e parti di entertainment caminda nos a invita Allen Rodney Tromp pa join nos pa asina aki deleita tur esnan cu ta presente y e programa carga cu nos tin cu informacion awe mainta. It's celebration time! Nos di Telearuba nos mainta ta celebra hunto cu full e team dinamico Di The Palm, e kompania akinan ku a kuminsá chikito awe wak kuantu nan tin di servisio di flota supmarino The Palm Tours. Nos tin e guianan tambe, bo ta haya e tournan speshal si abo ke tira e island tour. Un i hopi mas servisio ku nos tin papia ku tur e empleadonan, Ivan. Empleadonan ku ta hasi e kompania aki bria meimei di tur otro, dunando un tremendo servisio. Pabien awe na full e team. Tur esnan empleadonan tambe di The Palm kaminda ku awe bo tin ser rekonosí ku karanan ku tin hopi aña trahando i otronan ku ta nobo den e kompania. E show ta kla pa kuminsá i nos ta pasa di biaha pa Rodney ku su promé kansion ku e ta bai deleitá pa asina ki nos na bo bon bini den e transmishon awe bibo i direkto for di Palm Island, Nos Mainta! nomber di Free Bird, nos ta yama bo bon bini un biaha mas na nomber di Smith Dollars Coffee. Nos ta aki na bibo y directo for di The Palm Island. En berdad, awe nos celebration, nos ta celebra hunto cu full famia grandi, pa sobre todo famia ta, empleadonan, tambe cos cu un famia nan ta grandi cu ta celebrando 65 aña. Aki rato nos ta bay pasa riba historia di celebracion aki na un poco, con esaki a cuminsa di un compania chikito y awe na un compania mas grandi mes. Tambe tambe tin hende hopi importante di nos comunidad felicitando full compania The Palm, caminda cu nan tambe ta dunando nan felicitacion y gratitud pa sobre cada un di empleadonan cu nan, Ivan, ta forma e compania. Cada un di nan ta haci e compania aki briya. Cada un di nan cu nan smile, cu nan servicio, nan welcome, cu nan ta duna nos bishitante y localnan ta haci cu e compania awe ta solido celebrando 65 aña. Mi kier felicita tur esnan. Di ora cu nos yega, por ehempel, e meneer a bisa mi tin 38 aña trahando cu e compania, cu ta core e ferry, mi ta hopi contento y orguyoso. El a bisa mi, mi ta gusta mi trabou. Y esey ta locual cu awe, nos a ser conoci cu varios empleadonan hopi tin hopi aña, otronan kisas ta nobo, pero tur disfrutando di e compania The Palm, tur locual cu ta servicio cu nan ta duna e bishitante. Anto, aki ta great, Ivan, cu ora bishitante bin e bay cu un bon recuerdo di Aruba, ta gracias, danki na su hendenan. Exactamente, mi ta kere na su luga pa nan empleadonan cu ta aki na mesa, tras di camera, nan duna un aplauso pa nan mes. Mantene, mantene grito, mantene alegria, pasobra awe ta dia di celebra, fantastico. Hopi, hopi great. Danki na Maria cu Marielis, Marielis, danki Maria cu Marielis, nan haci un tremendo trabou. Y tur di nan, tur di nan, por cierto, cu awe nos ta den celebracion cu bosonan. Asina ta, no worry cu banchi, vooral ora bo wak Adri cu su banchi, wak kita skibi riba dje, bo ta comprende kico nos ke men. Adri, no! Hopi bon, por cierto, trabou a caba. E doy den slide. Bueno, por cierto, den oranan di marduga, mi ta sigur cu hopi obviamente lanta, ay, mi tin soño, mi tin soño, pasobra nan a keda lanta pa mira un bunito fenomeno, cual tabata e eclipse lunar den oranan di marduga. Mi si, mi wowo eclipse, anto, that. No, si por. Ah, si a wak, no? Mi a wak, ya, mi ta lanta ainda. Nos a drumi un poco, pero nos ta lanta ainda. Y si, ta algo hopi bunita pa wak, manera nos a bisa cu the naked eye mes bo por a wak, pero ta tin esnan cu mi a cay bisa bo di Aruba, ta Space and Nature. Space and Nature, cu a transmiti esaki riba Facebook. Hopi bunita, por cierto. Hopi bunita. Pasobra nan a usa lens special pa por graba esaki, pero ora bo ta wak para, e ta algo inexplicabel. E sensacion cu bo ta sinti di wak con bunita naturalesa ta, Ivan. Hopi hermoso esaki ta. Exactamente, manera cu nos a splica den nos boletin di tempo ayera, ta un bunita combinacion entre diferente bahada y subida di solo rond mundo. Esey ta un tipo di efectonan aki y ta mas poco oportunidad bo tin pa experiencia. Nos ainda tin henter continente americano y nos henter Sur America ta tin oportunidad di mira e bunita eclipse aki, eclipse lunar. Hopi, hopi bunita, mas cuminsa prepara, pero ya. Bon lanta. Pero bani 2 or y mei esaki a tapa full. Anto bo por a wak e cambio, manera bisa di color. Despues el a dura te bani 3 or y mei, ora el a cuminsa kita back, anto te cu awe mainta. Pero e mainta peak 6 or. Tawata 2 or y mei pa 3 or y mei. Un eclipse lunar cu dura mas o menos 6 ora y 3 minuut for di su cuminsamento te na final. Hopi bunita. Y si bo tin chance wak atrobe riba nos amigonan di Space and Nature. Bo Tiene graba, tiene bo graba, so nan no por a wak pa mira na momento. Hopi nice, hopi nice. Bueno, Ivan, nos ta spera di medio di un fin, nos ta di hopi entrevista di tur cos, pero mas ainda ta fin di siman, anto nos mester sa kico tin pa tempo. Sigur, sigur. Nos tin un tempo hopi dushi, laga nos bay di biaha pa riba nos informacion di tempo cu nos tin pa awe, diabierna, y kico ta spera mañan cu Dios ke. Ban wak un rato nos informacion kico ta kico di nos tempo. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa traha un cita. Solo a sali awe mainta 6 or y 48, data suministra awe mainta 6 or pa Meteo Aruba tocante nos situacion general di nos tempo pa awe djabierna 14 di maart. E preshon atmosfériko riba Lamá Atlántiko ta keda haltu ku ta algo regular di e temporada aki i ta sigui dominá nos tempu den nos region, strobando desaroyo di nubianan pa produsí yobida i ta mantené nos klima generalmente seko. Awe djabièrna, nos dia ta práktikamente un dia ku hopi solo. E sensashon di kalor ta uno ku ta midi un averahe di 33 grado durante oranan di awe mèrdia te rònt di kuator di atardi. Bientu den momento aki ta moderá riba un averahe di 26 kilometer pa ora. Humedat den kurso di dia ta varia entre 60 pa 78% i no ta spera yobida durante dia. Pronóstiko pa awe ta duna un chèns di 0%. Solo ta baha weta di 6 or y 50 exactamente den west. E sensacion di temperatura den oranan di anochi ta 25 grado. Biento ta for di direccion oost-noordoost cu forsa di 23 kilometer pa ora. Awenochi tampoco ta spera yobida. Chens pa yobida awenochi ta keda na 0%. Despues ku nos por a disfrutá di un eklipse lunar den oranan di awe mardugá, awenochi nos shelu ta basta kla i un bunita chèns pa nos por disfrutá di luna yen. Salida di luna awe djabièrnè anochi ta shetor i 37. Informashon general pa e djasabra aki djesinku di mart. Pa e dia aki ta pronostiká ku e dia lo ta parsialmente nublá i solo. E sensashon di kalor tin un averahe di 33 grado. Bientu moderá for di pariba ku forsa di 26 kilometer pa ora. E índise di solo ta na 10, ku ta hopi haltu. Chèns pa yobida awe ta 4% i nos isla ta kubrí pa 59% ku nubia. Djasabra anochi ta parsialmente nublá ku un bunita efekto di klaridat di luna ku ta sali e djasabra aki pa 8 or i 38 di anochi. Chèns pa yobida den oranan di anochi ta 6%. Pa mas informashon di nos tempu bo por subi e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá tur informashon di tempu dos biaha pa dia. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ok, nos ta continuando cu mucho mas. Nos ta aki na manera cu bo sa na The Palm Island. By the way, si ta awor bo join us, esaki ta Nos Mainta den un edicion super special. Aki nos ta mira un bunita cura caminda nos tin e flamingonan. Si bo ke bin experiencia flamingo, bo por bin keda drumi. Flamingonan ta hopi nice, nan ta cana rond di bo, e ta algo spectacular pa bo por enjoy. Nos ta mira na e momento aki nan tur ta den e piscina specialmente traha pa nan, caminda nan ta gozando di un dushi solo manera semper y disfruta bunita color cu nan tin, e bunita area aki bon cera. Nos tin hopi mas pa conta, manera cu nos a informa bo awe meinta nos tin nos bishitantenan cu e artistanan principal ta nos hendenan cu nos a invita pa conta bo un tiki di e celebracion grandi aki di The Palm Island. Nos ta pasa di biaha pa nos colega Xiomara cu tin mas pa bo conversando cu Ricky Malmberg. Danki Ivan, en berdad awe den e celebracion akinan hunto cu empleadonan tambe nos mester conversa cu e bossnan, e hefenan, pa asina aki nos sa un poco tambe di e comienzo di un compania cu a cuminsa chikito shunan y awe tin multiple servicio pa haci experiencia di nos bishitantenan uno inolvidabel. Y no esey so, pa mi manera mi a menciona den varios di mi entrevistanan, Kada un empleado kidenan di De Palm ku ta hasi nan máksimo esfuerso pa duna un bon servisio ta un embahador di nos isla, pasobra nan ta representá nos isla di hendenan amabel, e One Happy Islandernan. Ricky, felis mainta, pabien ainda ku boso 65 aniversario, esaki ta algu impreshonante. Masha masha danki, en berdad 65 aña. Hopi sacrificio, pero nos ta hopi feliz unda nos ta awor aki y nos ta look forward pa loke falta ainda. Ricky, na aña 1960, tres flota chikito di minivan a cuminsa cune. Pa awe, Ricky mi a bisa mi algun servicio cu mi menta ta sa cu nan ta duna, ke men kiko esaki ta nifica pa boso pa wak e compania aki nan crece? No hopi. Na aña 60, Luis de Palma a cuminsa cu De Palm Tours y na aña 71 mi tata cu Ramon Richardson a tuma e over. Anterior nos a cuminsa cu tres bus, mi ke sa cuater empleado y asina poco poco nos a cuminsa desaroya e compania pasobra cu cierto momento e turistanan cu ta bin nan ta bisa Aruba is beautiful, the beaches are nice, the people are super friendly, but it's boring. Anterior ei mi tata i su partner a bisa bon nos tin ku bon keda ku e busnan aki so nos tin bai wak kiko mas nos por hasi. Ora ei na aña 72 nos a kumpra un car rental chikitu di dies outo anto nos a bai tambe den car rental business. Na 75 nos a kumpra watersport ku tabata di Aruba Caribbean e tempo ei. I e tabata solamente pa turista i nos a habia tambe pa nos hende lokalnan. Anterior nos a bai na e parti di watersport. Awor aki e ta un pier masha konosí entre Riu ku Hilton. I despues di esei nos a sigui branch out pa The Palm Island, Atlantis Submarine i asina nos a bai den diferente área di pa nos hendenan ta bezig ora nan ta aki i nan tin hopi ku e hasi. Full un agenda pa un siman. Hopi biaha nan ta bin na nos desk, anto nan ta nan ta yega nan ta bisa ok, kiko nos por hasi? Anto hopi biaha nos repnan ku ta hopi nan ta yama nan vacation planner, anto nan ta plania full un vakansi. Bo sa e prome dia bo pasa esaki duna sugerencia anto wak kiko nan ke hasi al final. Wow, y esaki ta algo impresionante Ricky, paso ora bo ta wak e turista ta enjoy su estadia akinan y ora nan bay Nan ta purá pa plan ki dia nan ta bin bèk i hasi tur loke nan a hasi bèk i kisas un poko mas. Ku boso kompania esaki ta algo amazing. I atrobe, kada un empleado, Ricky, ku ta duna e mihó di dje, ta di aplaudí. Paso nan ta laga e bon imagen i bon impreshon di Aruba atras. Sigur ku si. Nos empleadonan ta nos tesoro. Nan ta esunnan sinta pa nan, nos no ta aki awe, pasobra nos tin hendenan ku tin 34, 35, 40 i piko aña ku nos i nos tin e generashon yòn awor aki ku ta bezig ta remplasando esunnan ku ta penshoná. Nan ta wòrdu bon getraind dor di esunnan ku tin hopi aña ku nos. I nos mes ta keda asombrá ku tòg turistanan ban bisa nan a bai riba Palm Pleasure ku ta un katamaran di nos. Bo ta pensa bo sa nan a bai un biaha, nan a wak e sunset, ah, otro aña nan bin, tur nan ta bai. No, nan ta bin, nan ta trese regalo pa e crew, pasobra nos tin e mesun crew, nos tin hopi aña kaba, esei ke men nan ta bin ku un regalo pa e kapitan, pa e mate, ku tur eseinan, i mesun kos pa The Palm Island, i pa sierto tournan ku bo lo kere ku un biaha nan hasié, nan no ta hasié mas, nan ta bin bèk tòg i ripitiel. Esei ke men esei ta hopi leuk. Anto sa, Ricky, e loke mi ta keda asombrá ta tur esnan ku awe ta felisitá bosonan, ta konta, por sierto, kon bon partners boso ta tambe den diferente proyektonan. I un mas aki rato ku nos tin kombersá di dje ku nos mes tambe ta parti di trese konsientisashon, ta e salba nos koralnan i nos mangrovenan. I bosonan no solamente, por ehèmpel, ta biba di nos bishitante di turismo, boso sa ki ta lokual ku ta generá entrada, pero boso ta duna bèk, hasiendo uso di e oportunidat di kompartí, di duna bèk den un òf otro manera, i aki rato nos ta kombersá ku Scrubber Bubbles-an ku tambe ta den e proyekto pa asina aki salba e koral. So, a bin diferente malesanan, e coral bleaching, e kambio di temperatura, tur esaki a pone ku lamentablemente hopi koral a muri, pero ta purba salba nan bèk. I bosonan ta partners asta den esaki. Bosonan ta duna bèk i vários di esnan ku ta felisitá boso awe ta rekonosé bosonan komo un bon partner den diferente proyekto. Sí, masha danki. Semper nos tabatin e mentalidat ei. E ta bai way back di tempu ku nos ta service nos busnan tur e azeta por ehèmpel nos ta capture e, anto nos ta mand'el e tempu ei tabata pa Lago ke koni. Nos tin por ehèmpel e freon, e loke bo ta usa pa e airco system. En bes di mand'é den atmosfer, nos ta capture ku un mashin speshal, anto e mesun freon einan nos ta mand'é bèk den e equipment ora ku e ta kla pa nos haña e leak, anto nos ta kla pa hink'é bèk. I asina nos tin diferente proyekto, ful e proyekto di bui ku tin bandi Arashi ku tur eseinan nos tambe ta ta parti di dje. Esei ke men no, nos nos ta duna bèk pasobra ku nos ta realisá ku nos ta kinan pa keda i nos ke kuida loke nos tin pa e por tei pa hopi generashon mas. E impakto ku boso ta laga tambe atras den naturalesa, esei ta importante ku ta biba di esaki pero ta purba di kuid'é mas hopi posibel. I esei ta un kompania ku ta mustra ku e ta care tambe pa lokual ku ta nos naturalesa ku bosonan tambe ta forma parti di hopi proyekto. P'esei awe mi ta kere orguyosamente ful pueblo di Aruba ta selebrá ku bosonan Ricky pasobra bosonan ta e embahadornan di bèrdat Di ora ku e turista ei bin Aruba, ku e por disfrutá di asina un bon servisio, diferente aktividat ku e por hasi reki, ta algu di aplaudí di boso banda, di e bunita, mi ta bisa atrobe, e bunita ehèmpel ku bosonan ta duna otro kompanianan ku sí por. I manera bo menshoná, e empleadonan ta esun ku ta hasi esaki posibel. Un rato pasá mi a kombersá ku e meneer ta kore e boto, el a bisa mi 38 aña trahando i e ta gusta su trabou. I e nan bo ta wak e ora ku un kompania ta eksitoso, pasobra su empleadonan ta kontento. Korekto, manera mi a bisa bo, ta empleadonan ta ban bisa bo pa kompar'é ku e fundeshi di e kas. Si e fundeshi ta bon, e kas ta keda stabil. Esei ke nos ta hopi orguyoso di nan i nos ta apresiá nan tur. I en bèrdat tin di nan tin hopi aña ku nos i esunnan ku ta birando un tiki mas haltu den edat ta kuminsá train esunnan ku ta join nos resientemente. Nos retention rate di empleado ta hopi halto. Hopi empleado nos bienes nan traha pa nos, nan ta keda pa hopi aña, nan ta gusta e ambiente y dor cu nos compania ta asina diverse, nan por crece den diferente manera. Si nan ke bay ban bisa den un otro area di turismo, nos tin suficiente pa ofrece nan cu nan por keda cu nos. Y esey mi ta kere pa nan tambe ta un oportunidad cu nan por sigui crece den nan carera. Ricky, hopi hopi danki di berdad pa bien un biaha mas na full boso team, e famia grandi akinan di De Palm y sigui haci tremendo y bunita trabou cu bo ta haci, representando nos dignamente y lagando un marca hopi bunita y impresion y recuerdonan di cada un bishitante. Hopi hopi danki, pabien cu boso 65 aña. No, masha danki, Xiomara. Nos danki na boso, cu boso ta bin duna e show aki y mustra. Hopi biaha, hendenan ta kere nos ta un compania di bus y esey no ta e caso. Nos tin hopi otro servicionan cu probablemente otro empleadonan lo detaya aki nan ta, pero nos ta den diferente area di turismo, unda bo me, mi ta kere e nos hende localnan lo keda sorprendi loke nos tur ta haci na Aruba y nos no ta warda tampoco pa e turista bin, nos ta bay afo hunto cu e ATA y otro hotelnan etcetera pa bay busca e e y pa habri mercadonan pa por bin Aruba. Sea ke men nos ta bay trade shows, nos ta bay diferente ban bisa bolsanan rond di mundo y nos no ta warda y pa e turista yega cerca nos, nos ta bay busca nan. Hopi nice mes, pabien un biaha mas. Tremendo awe cu nos ta celebra hunto cu full e team dinamico, e famia mi tin di De Palm. Pasobra riba cada un persona cu bishita nan of haci uso di un di nan otro servicionan, bo ta sinti bo parti di e famia. Asina bon nan ta pone bo sinti, shonan. Pa ora aki nos ta pasa pa Ivan cu ta hunto cu nos artista invita awe cu tambe ta den e celebracion akinan. Danki, Xiomara. Nos ta akinan para banda di Rodney, Rockney. Alan Rockney, si. Alan Rockney hunto cu nos. Alan, un bia mas hopi, hopi danki pa acepta e invitacion. Anytime, anytime, anytime pa Telearuba. Hopi, hopi great mes. Y ora cu mi a yama bo, bo di cu mi, mi a bisa bo cu bo sa, Ivan, Alan, mi kier pa bo join nos atrobe, pero nos ta riba The Palm Island. Kico a pasa den momento? Den mi mente a pasa, no stress special, pero a pasa un episode di manera bijvoorbeeld recuerdonan con mi speaker a cay na awa un bia, con nan asina, anto manera, ok, mi di, pero bia aki nos ta bay pe cu seguridad, cu safety, mi ta kere tur cos ta bay bon. Bo ke men, bo a bin yegi toca un biaha, anto bo speaker a bay awa? Mi speaker a bay awa ora mi mester a cruza for e boto pa bay bek riba pier, nan a pone un palo masha moli mes, anto tur cos a bay awa. E memoria a bin dilanti. Si, esey ta prome cos cu a bin den mi cabes, pero ya, luckily nos tin hopi cos safety, tur cos ta hopi bon ki banda nan dus. Hopi bon. Bo mesa, e homber aki ta un one man show, e ta haci tur tipo manera cu nos a yegi presenta hopi bia den e programa, y e dianan aki bo tin basta toca tambe. Si, mi tin basta toca, manera awe mi ta, awe mi ta toca Madame Jeanette Restaurant, esey ta tur djabièrnè, djasabra mi tin Sopranos, djadomingo mi tin Terrace Cafe na Savaneta, djaluna Mumba, djamars mi tin Burico Burachi, esey ta na Piedra Plat. Se ta nuebe or. Djaranson nos tin Old Dutch Café ocho or. Djaweps nos tin Chaos Café tur djaweps a dies or djanochi. Mi ta magina un rato despues di tur e presentacionnan cu nos ta haci akinan, e fansnan di bo, bo ta on cu nan riba Facebook, unda cu bo ta, y con e reaccion ta? E ta hopi bon, nan ta hopi great cu por fin eigenlijk nan ta wak hopi mas di mi den exposure cu no ta den clubnan so keseinan, dus e ta bini den medianan tambe, dus sowieso e ta algo bon. Exactamente. Pawe ba prepara un repertorio diferente, completamente pa e pas pa e ambiente, ba bisa mi Ivan, Palm Island mi ta bay prepara un bunita repertorio. Si, corecto, mane dor cu ta turista tambe, dus nos tin nos hendenan, nos classic touristnan cu ta gusta nan golden rock, classic rock, entonces e ora nos ta dal e free bird, nos tin canticanan di Sublime tambe y nos tin un par di otro cosnan fun cu ta un tiki mas beach oriented. Ku nos por adoptá aki nan. I awor aki bo ta bai toka? Awor nos ta bai toka e kantika yama What I Got di e band yama Sublime. Dus tur hende konosé, sí. Tur hende konosé. Awel, si usunan ku no konosé ta sera konosí kuné awor. Danki Allen, pa nos ta un plaser. Su nomber artístiko ta Rockney. Pa nos ta un plaser di present'é aki bibo i direkto den nos mainta for di The Palm Island. Adelante. Early in the morning, rising to the streets. Light me up that cigarette and I'll strap shoes on my feet. Got to find a reason, a reason things went wrong. Got to find a reason why my money's all gone. Cause I got a Dalmatian, cause I can still get high. And I can play the guitar like a motherfucking riot. Shot. Never had to battle with my bulletproof vest. Never stop static. I take it off my chest. Take a small example, come and take it from me. Me take all of your money, give it all to charity. That's what I've got. It's written, but reaching with a sublime style. Straight for Long Beach, and I come back to you. You're gonna get what you deserve. And try and test that. You probably get sick. Love's what I've got, and don't some over yet. You feel it when the dance gets hot. Love it. It's what I've got. I say, remember that. Love it. It's what I've got. I say, remember that. Love it. It's what I've got. I say, remember that. Love it. It's what I've got. I say, remember that. Cause I won't cry if my dog runs away. I won't get angry at the bills I have to pay. I won't get angry if your mom smokes pot. It's the bottle that goes right to the rock. King and fighting, it's all the same. Living with Louis, that's the only way to stay stay. Let the loving, let the loving come back to me. Ah. Love it, it's what I've got. I say remember that. Love it, it's what I've got. I say remember that. Love it, it's what I've got. I say remember that. Love it, it's what I've got. I've got, I've got, I've got, I've got. Yeah, yeah, yeah. Loving, loving, loving is what I've got. See, remember that love is, is what I've got, I've got, I've got, I've got, I've got. Yeah, yeah, yeah. All right, depends supply. Y na e momentonan aki nos ta hunto cu e celebracion, bo mi sinta, mi ta cla pa baila man aki rato, Jona, paso riba nos ta celebra riba De Palm Island cu full famia di De Palm. Aki ta un team dinamico, Jona, cu awe nos ta celebra cu nan. Nos tin mas empleadonan tambe, awe nos tambe ta combersando cu varios empleadonan. Esnan cu tin funcion hopi importante, tur di nan actually tin funcion importante, pasobra nan ta sirbi nos pais y nan ta laga e bishitante sinti na cas. Anto Brian Stateford ta un di nan cu awor aki Ivan ta bay combersa cu ne. Adelante, Ivan. Ok, nos ta back. Danki, Xiomara. Nos ta continuando cu Nos Mainta. Si ta awor ta join us aki, ta dushi Nos Mainta for di The Palm Island. Pa mi ta un placer, mi a caba di conoce cu ne, a very nice gentleman. And for me, it's a pleasure to introduce Brian Stateford. And he is the CEO for the Palm Corporation. We like to say welcome to the show. And for us, it's a pleasure and thank you to honor us this beautiful place to do so special show dedicated to you guys, 65 years in the business. Thank you very much. Thank you for having us, and Bon Bini to you as well. We Bon really Bini, appreciate you. Thank you. Nice to hear that. Un tiki papiamento. Un tiki papiamento. That sounds very, very good. Brian, tell me a little about yourself and how you came to this corporation. Sure. Yes, this is my third time working in Aruba. I started working with the Marriott Corporation. I'm from Las Vegas originally, and I was in the casino business. And then I had the opportunity to come back in 2010 to 2014, and I worked with Tropicana Resort at the time, which is now the Eagle Resort. And then in 2022, I was working at the Atlantis in Bahamas, and this opportunity opened up. I had bought a house with my wife because we love Aruba, and we were planning on making this a continual part of our lives via vacations. And I came down to decorate the house, and I heard about the De Palm job, and I was fortunate enough to meet the Malmberg family, and they were kind enough to put some trust in me, and we've been doing some great things together. Yeah, very nice. Oh, Las Vegas, and then you travel to the Caribbean and fell in love with Aruba. Yeah, Aruba's an easy place to fall in love with. Of course, the the people make Aruba what it is. I always consider myself blessed. I'm very grateful to be here and to be welcomed by the community. So I always feel like part of my job is to give back. I'm very big on developing the local community and making sure that we're putting leaders in place. My goal is to eventually replace myself with a local. Yeah, oh, very nice. What are the changes that you made since you start working with the corporation till now and that you see to yourself when you look in the mirror at home? I made it. Yeah, actually, the thing that I'm most proud of is the Giving Palm, which is our charitable foundation. De Palm was doing a considerable amount for the community, but we didn't really have a name behind the initiatives, and we weren't doing a very good job of tracking what we were contributing and the different ways we were participating, whether it was a financial contribution or donating our buses or raffle prizes. So we created the Giving Palm, which is, again, it's a nonprofit foundation within the company. It's managed by the team members. We have giving priorities, which are centered around the children, the oceans, animals, mental health, and the environment. And we want to make sure that we're giving back because De Palm recognizes that we have an impact on the environment, and we want to make sure we're doing our part to be part of the community. The other things that we've done is we've been focusing on our team members and the culture of the company. We've done a lot in terms of staff development. We've implemented new benefits, and we've been doing salary increases every year since I've been here to make sure that we're making sure people are getting paid a fair wage and valuing their contributions. This is a very beautiful island that you are using to do some attraction. What is the main attraction from the Palm Island? Yeah, De Palm Island is well known and it's valued by the tourists and the locals that come here. They love the all-inclusive experience. It's for locals, it's a home away from home. For the tourists, it's a chance to come and experience the slides, the snorkeling, the banana boats. They have the kids' water park. They get to interact with the flamingos. They get to see our tortoises, our turtles, and they get to be part of everything we have here and just kind of let us take care of it for a day. It's really nice to not have to worry about where you're going to go to lunch or how much a beer costs. You pay your ticket price up front and then everything's included and you're able to have the run of the island. One of the big attraction that you got here that got all our locals involved was the water slide. It's so amazing to be part of this water slide. It's so fun, and the children love it. Yeah, the kids' water park is definitely a highlight. I have a 6-year-old, and she's fortunate she gets to come here probably more than some. But we really enjoy it. The drop slides, the big slides are extremely popular. We're very pleased to be launching two new attractions at De Palm Island this year. We're not ready to officially tell you. And we are very curious. We're not able to officially Not tell you able what to they say- are oh, yet. No. The marketing department would be mad at me if I did that at this time. But one of them is going to be adventure related, and the other one is going to be very educational, beneficial for the environment, and some of my team members are going to talk about that with you a little bit later. Yeah, we were talking about this, my next question to you after the record, but we put it now on the record. The local market is willing, they want to be here, but they find it a little expensive for local market. What are the plans for that? I know you have something in consideration for this. What are you doing for this? Sure, that's a great question. And we want it to be known that De Palm loves locals. De Palm is local. The shareholders of the company are Arubans. This is a 65-year-old company that's founded and it's part of the framework and fabric of Aruba. What we want to do with De Palm Island is have special days that are targeted to our local population. We want to recognize them with extended hours. We want to do things like have a local band, local food flavors, and we want to basically dedicate specific days throughout the year where we're inviting our locals to take advantage of the island and really utilize it to the full potential and just enjoy themselves without having to, to share it with the tourists. Yeah. So we're, we're trying to uh, take a different approach to that. So we, we have changed things, and the pricing has raised, as, Yeah. as everything has in the world. Um, and we recognize that, and we're, s- and we're sensitive to it. But we want locals to feel that they have a home with the Palm and at the Palm Island specifically. Yeah, and I tell everybody, if you like to experience experience the flamingos, just come and visit. It's very nice, very, very warm to feel something different. Yeah, and and locals, they're always able to get a 10% discount. They don't have to jump through any hoops. They don't have to produce any documentation. They don't. They don't. They can register their their friends and families with the local rates. Okay. We don't police them and make them feel like they're, like like I said, they have to jump through hoops and prove themselves. They're welcome at any time to enjoy the local rate, and hopefully they do see value in it. Having having 10 or so beers over the course of 6 or 8 hours is nice. Plus, again, the banana boats, the slides, the snorkeling, all you can eat buffets and things. I think the value is still there, but we acknowledge that the price has gone up. Very fine. As the last question, Mr. Brian, we have all your colleagues, all the different departments, they are all watching you at this moment. What do you like to say as a closing part of this interview to them? Wow, thank you for this opportunity. I don't usually get handed something on a silver platter like this. I want to tell my team members that I'm thankful and I'm grateful to be their colleague and to be welcomed as part of the team. The team members are what makes De Palm who we are. I mean, De Palm Island will service over 150,000 people this year. Our buses will move hundreds of thousands of people. We'll have 60,000 people on our catamaran. We are going to touch so many tourists, and we couldn't do this without our team members. The reason that people come back to Aruba year after year is truly because of the locals, and we're blessed to have 380 top tier employees. Thank you, Brian, to be part of this. We like to say, in the name of Aruba, thank you to help us make Aruba the pearl of the Caribbean and let the tourists come back and visit us. Masha Masha Danki. This has been my honor. Na bo ordo. Pues aki nos ta bay den un break cortico y nos ta back. Paso nos tin mucho mas. Apenas e dia a cuminsa. Nos ta bibo y directo for di Palm Island. Nos mainta. Djis nos ta back. Mescos cu bo, mi tambe ta traha duro pa mi placa. Pesey mi ta stretch mi florin cu Fun Miles. Y awo mas cu nunca cu Bancomatico di CMB. Stretch bo florin cada biaha bo paga cu Bancomatico y spaar Fun Miles automaticamente. Stretch bo florin ainda mas y multiplica esaki ora bo usa bo Bancomatico na cualkier Fun Miles partner. Awo, bo stretch bo florin mas y mas ora bo tank bo auto, viaha, realisa mas proyectonan fun na cas, of treat bo mes. Pakico no? Stretch bo florin y disfruta di mas momentonan fun den bida ora bo link bo Bancomatico awe mes y stretch bo florin cu Fun Miles y CMB. Bo amigo. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida. E bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Nos ta continuando cu mucho mas naturalmente. Si bo kier bin akinan na Palm Island bo no kier ta den solo, bo mag ta bou di e palicuihi grandi cu nan tin akinan den fresco pa asina ki bo por enjoy zonido di ola y gosa di e dushi dia cu tin pa bo prepara akinan The Palm Island. Nos ta bay continua cu mucho mas, nos ta bay over pa Xiomara kende ta bay conta bo mucho mas cu otro invitadonan cu tin pa Shantay hunto cu Carla. Nos ta bay pa Xiomara. Danki Ivan, en berdad awe cu nos ta bibi directo for di The Palm Island. Tur esnan cu ta puntrando nos si nos ta bibi directo, nos ta aki riba shonan disfrutando di e dushi ambiente cu tin akinan memey di empleadonan excelente cu ta ehempel pa otro companianan. Empleadonan cu tin hopi aña, manera mi tin combersa cu Carla con el a cuminsa, cuanto aña e tin den servicio y ainda trahando cu e compania The Palm, bay te na Shantay cu ta nobo. Basta nobo den e kompania. Anto p'esei awe nos a kombersá ku nan i felisitá nan di biaha ku 65 aña di aniversario di e kompania kinan di The Palm ku di bèrdat bosonan ta e kara representando nos tur akinan na Aruba. Nos ta boso ta para pa e One Happy Island nan. Carla mi ta kuminsá ku bo felis mainta pa bien di awor ki kaba. Nan a bisa mi ku bo a logra yega hopi leu desde ku bo a kuminsá traha ku e kompania Dor di ya caba bo prome entrevista. Conta mi un poco di dje Carla. Bon dia bon dia televidentenan sigur cu si mi tin cu bisa danki Xiomara danki danki y mi tin cu bisa berat 25 aña pasa cu mi a cuminsa eigenlijk 26 mi a cuminsa via di un uitzendbureau y mi a bay na e entrevista cu nan ta tin cu mi Masha tof. Di ay no, mi ta bini, mi ta keda un aña so, por ta mas sinku. Wak mi awe, sinku bia sinku, 25 aña. I bo a kuminsá na e meun kaminda? Unda bo a kuminsá ku a i unda bo ta traha awe? No, mi tin ku bisa mi a kuminsá komo sales den e departamento, sí, mi a keda den e departamento pero mi a sigui krese. Mi a kuminsá komo sales agent i djei-nana dus un bendedor di tur e produktonan ku nos tin pa ofresé. Despues di esei nos a sigui krese. M'a cuminsa bay airport, bay haci no entrevista pero ban ban haci manera un soort di speech den tur e busnan ora cu e guestnan ta yega. Pasobra e tempo ey no ta asina facil manera ora cu bo ta yega internet busca tur cos, haya tur cos, no. Nos mester la bay personalmente. Cual esey tabata algo hopi bunita tambe bay bay personal bo mes cu e turistanan, invita nan pa nan bini manera un reunion cu nos ta ta haci tur djadomingo, djaluna y djamars cu ta Aruba Happening. Kiko ta sosodé na Aruba? I esei a pone ku nos ta tin e tempu einan no kuater shen, seis shen hende ta ta bini nos reunionnan. Nos ta tene te asta un cinema i Stardust Theater e tempu ei nos ta hasi nos reunionnan. Masha yen di hende, yen di turista. Hopi dushi mes i tur kos ta ta manual. Nos ta tin computer nada. Manual, skibi tur kos manual i e ta ta bai hopi rapido. Pasobra bo mester sa bo produkto. I una bes bo sa bo produkto i asina bo ta bai. Despues di esei a sigui bai ku m'a logra bira un senior, despues m'a bira un coordinator i awendia mi ta e sales and operations supervisor tambe di Transient Sales, kual mi ta kere ta un eksperensia hopi grandi durante di e 25 añanan aki. Bo a pasa den hopi kos. Ta kòrda nine eleven, kon nos mester a yuda tur e hendenan, tur nos turistanan, despues e parti pandemia. Mi tin ku bisa si algu leuk di pandemia. Nos a sigui traha, nos a sigui yuda pasobra de pronto nos a sigui yuda tambe komunidat, nos a sigui yuda Rode Kruis i nos a sigui duna tur sorto di posibilidat un man pa pa yuda tur esnan ku ta tin mester. I bo sa esei mi ta haya great Carla pasobra mi ta gosa kon un rato pasa mi a bisa Ricky tambe mi ta gosa kon E kompania De Palm ta duna bèk na nos komunidat i esei ta algu di apresiá. E empleadonan, e kompania su mes, semper bosonan ta purba di ta e mihó partnersnan den proyektonan i esei ta algu hopi bunita i ku bosonan di kurason komo empleado mes ta duna asina hopi di boso pa laga e turista e bai ku un un pida, mi ta bisa un pida chikito e ta bai kunele pasobra kada bes ku e pensa riba Aruba e ta kòrda bosonan tur ku ta duna un bon servisio. Asta regalo mi a komprondé. Hopi di empleadonan ta haya di di e repeat guestnan ku ta bini pasobra nan ta asina kontento kon boso trata nan. Asina mes, Xiomara, nos ta haña repeat guestnan ku ta bini serka nos tur aña i nan ta trese tur aña algo pa bo. Pasobra nan ta stima no solamente Aruba pero nan ta stima e personahe di bo. Pasobra dun'e asina tantu bon servisio ku nan ta hopi kontento. Pero mi tin ku bisa tambe, manera mi a bisa anterior, e parti pandemia a siña mi kushiná, pasobra mi tabata sa kushiná. Pero bon, kushiná tampoko, pero mi ta prepará si, nos ta prepará pa shen hende tur siman kuminda i mi ta kòrda mi ta por a hasa banana, kòrta i hasa banana, si kere esei mas. Ei ta algo bon ku nos a siña, bo ta wak tur kos malu bo por saka loke bon di. Sigur ku si, pero mi tin ku bisa tur e aña aki na The Palm Tours mi Mi a, nos, nos ta manera un famia. I semper mi ta bisa ora di training tambe, mi ta bisa tur hende, no lubida, nos ta pasa mas tempu na trabou ku nos ta na nos propio kas. No, dus nos ta manera un famia, nos ta, nos ta logra haña diferente opsekionan di no solamente turista pero nos trabou tambe ta yuda nos, ta duna nos Carla, esaki. hopi great pa skucha e parti kinanan bunita di Carla. Dai pa Shantay, pasobra Shantay 2000 abo cuminsa traha na binti binti tres. Corecto. Esey ta algo importante pasobra bo ta un momento bo bisa nan un di e yongnan nobonan den e compania. Kico ta bo experiencia te awe? Well, mi por papia cu De Pan Tours. Mi experiencia tabata uno, bo por hasta bisa unico, pasobra De Pan Tours di Bara a extende y a promove desaroyo den compania. Pues mi a cuminsa na airport como voucher collector, anto for di comienzo mi a expresa si mi pasion y esey ta pa marketing. Pues for di ya mescos cu cada entrevista mi a bisa esaki, mi a expresa esaki y tambe despues a nan a yama mi, nan a mustra interes y mi a logra traha riba un proyecto. Enton m'a bisa mi mes, Wèl, awo ki ta mi chèns pa prueba ku mi kier i mi por. Kua loke m'a hasi tambe. Despues di e proyekto, mi a haña e oportunidat pa traha den marketing i awo ki tambe mi ta siñando dia tur dia i e kompania di bèrdat ta dunando oportunidat na ami pero na mas hende Pa siña tur dia y crece den e compania. Y bo ta contento no bo ta awe, Shantez? Pasobra esey ta ta bo soño, marketing. Sí, mi ta hopi contento, mi ta sinti hopi agradecido tambe cu mi tin e oportunidad aki y cu mi por ta parti di e famia, parti di desaroyo, parti di un compania masha grandi y parti di historia tambe. Hopi pabien bo tambe Shantey y cu bo sigui crece den bo trabou y cu bo tambe aki un par di aña of aki binticinco bintiseis mes cu Carla nos por combersa cu bo bek cu nos tin bida y salud pero hopi danki pabien na bosonan sigui den e celebracion y sigui ta un embahador di nos pais pasobra bosonan ta haci lo posibel Spe experiencia pa e bishitante ta unico. And you guys, boso ta haciele hopi bon. Keep up the good work. Pa ora aki nos di pasa pa Ivan, pasobra nos tin mucho mas pa bo awe cu nos ta den celebracion 65 aña di e compania De Palm. Bueno, mientras tanto cu e turistanan a cuminsa yega akinan na The Palm Island pa nan goza nan dia hunto cu e flamingonan, e e e gutonan, piscanan guto blauw, ta un di e atraccionnan masha great mes akinan Na The Palm Island y otro atraccionnan. Tras di mi nos ta mira e bunita water slide, e pool especialmente deseña pa nos muchanan. Esey ta e dushi ambiente. Un celebracion no ta bay asina mas sin un felicitacion. Y p'esey nos a join hunto cu nos amiganan di ata kende cu a dirigi nan mes especialmente pa henter e team di The Palm Islands cu nan felicitacion. Ban pa ata! Bueno, na promé lugá e ta un honor pa felisitá nan i pa rekonosé sigur e 65 aña ku nan ta selebrá di ekselensia. 65 aña bo no ta yega, bo a bisa di un dia pa otro i ta reflehá kaba e Kalidat di maneho, pero tambe vishon ku ta ta tin tras di e kompania aki. Unu ku a kuminsá chikito, ofresiendo tours i transfers, i awendia un kompania grandi ku ta ofresé eksperiencianan inolvidabel na nos bishitantenan, asina presentando nan tambe diferente parti bunita di Aruba, ambos riba tera, riba awa, pero tambe bou di awa. Pues mester rekonosé esei i e ta hopi importante pa Aruba ku nos por konta ku kompanianan lokal ku nan, ban bisa nan, nan fundeshi lokalmente ankrá, ku eksperiensia asina amplio. Sigur e ta hasi posibel ku Aruba por sigui inová riba e área di eksperiencianan ku ta wòrdu ofresí, pero tambe por mira un kompania ku ta mas enfoke tambe riba e parti di desaroyo sostenibel, pues nan ta amplia i inová nan oferta tambe no solamente pa medio di servisionan, pero flota ku nan ta brinda, pues vehíkulonan i teniendo kuenta ku e parti di un desaroyo duradero. Pues bo ta mira kon nan ta sigui evolushoná i mas ku klaro esaki ta importante pa nos por presentá i ofresé e bishitante algu asina aki. Pues nos ta hopi orguyoso di por konta ku kompanianan lokal asina i den kaso di De Palm Tours nos ta hopi agradesido komo ata ku semper nan ta kla pa sostené nos komo organisashon tambe partisipando aktivamente den promoshon di Aruba, pero tambe den brindando nan sosten pa tur tipo di programa, konferensia i diferente oportunidatnan ku nos ta brinda na nan pa yuda posishoná i promové Aruba. Pues, di e banda nan sigur un felisitashon i sin dubidá e kantidat di trahadónan tambe ku nan ta empleá na Aruba i tur e otro kosnan ku nan ta hasi pa yuda komunidat di Aruba tambe. I esei tambe mester rekonosé riba un dia ku nos ta honra nan ku nan 65 aniversario. I nos ta bek pa nos kontinuá ku nos invitadonan spesial. Awe e honor ta nos empleadonan di De Palm, De Palm, De Palm, e kompania De Palm, i nan tin diferente parti. I e biaha aki nos ta bai kombersá ku dos bunita dama ku ta traha den e departamento di merkadeo. Manera nos sa, e departamento aki ta un di e departamentonan hopi importante den tur kualkier kompania, pasobra nan ta esun ku ta merkadeá i hasi tur e promoshonnan i nan a perkurá pa e bunita setup ku nos tin awe. Esei ta mas ku klaro. Nos kier a kombersá awe meinta ku Maria Acosta i tambe nos tin Marianis Francis ku ta akinan i nan tin un bunita programa espesialmente pa nos muchanan di skol básiko, espesialmente zesde klas ku ta partisipando den algu. Pero promé ku nos yega einan, laga nos yama bonbini na Maria promé. Maria, wèlkòm den e show. Kontami un tiki di bo i huntu ku e kompania aki. Wèl, bon dia Ivan. Danki, danki pa e oportunidat. Nos ta excited, nos ta excited pa e setup ku nos a hasi awe, ku ta mustra algu hopi fásil, pero tin hopi logistics atras. Anto sinta aki na nan pa wak tur hende, e ta e ta hopi satisfying. Kon bin ba eskohé e parti merkadeo den un kompania? Wèl, ta manera Ivan a bisa, ta hopi importante ora bo ta hasi e promotions. Dus mi ta kere ora ku bo mes bai afó, ora ku bo ta eskohé algu ta dependé kiko bo wak. Dus mi ta kere ta ta nice tambe pa Mustra nos turistanan esei, mustra kiko De Palm tin, paso nos no tin De Palm Island so, nos tin Atlantis, nos tin nos catamaran, nos tin De Palm Tours ku tin nos jeep ku nos UTVsnan. Dus e ta hopi leuk pa nos mustra tur e turistanan kiko nos tin. Fantástiko, laga nos tende tambe di Marianis. Marianis, mesun pregunta, bo tambe a join De Palm Corporation aki ku un bunita meta i ba eskohé pa merkadeo. Dikon abo di bo parti ba eskohé e tema aki? Wèl, bon dia Ivan. Danki pa e oportunidat. Wèl, ami a èglik studia merkadeo. Esei from day one mi tabata sa ku esaki ta e área ku mi kier a hasi. Anto mi a kaba mi bachelors na University of Aruba, anto mi a siña marketing. Anto, na momento ku mi a kaba ku mi tesis, mi a manda mi aplikashon rònt, pero pasá mi no a haña masha kontesta. Anto e ora ei, pa kasualidat, mi a wak e último dia ku nan tabata tin riba e flyer pa apliká na De Palm Tours, mi a apliká. Anto e ora ei asina ta kon mi a kuminsá traha na De Palm Tours. Tremendo, ah? Bo no sinti dushi? Ai, si. Bo ta hopi great, ah? Hopi great. Hopi nice. E ta un departamento hopi interesante. Loke nos bai awoki, contando parti di loke ta mercadeo, boso a haci un tremendo plan awor aki en conexion cu e celebracion di 65 aña cu boso a involvi nos muchanan di scol. Corecto. Well, mirando cu nos ta den un aña di celebracion, nos ta celebrando, manera nan a menciona varios biaha, 65 aña. Nos a disidí, ok, ban give back to the community, kual ta algu ku nos ta hasiendo basta aña kaba. Pero e aki nos a kier a enfoká riba nos muchanan. Anto e rei nos a bin ku un bunita programa ku ta yama Art for a Greener Tomorrow. Anto esaki ta un kompetensia ku ta mará na diferente zesde klas basisskol di diferente skol. Nan tin ku apliká, nan tin ku partisipá na momento ku nan ta apliká i nos lo tin un tómbola kaminda nos ta bai por eskohé solamente diesinku skol. Anto e skolnan ki lo avansá pa e round ku eigenlijk kiko e programa eigenlijk ta enserá. Maria, kiko ta e parti ku abo hasi den e programa di skol aki? Well, logistics. Ya, e ta ta dificil pasobra ora cu nos a cuminsa cu e competencia, nos a ripara cu tabata tin 45 basisschool na Aruba. Dus di e 45 basisschool ey nos di ok, nos ta bay focus riba zesde klassers, pero tur school tin dos zesde klas. Dus esey ta haci cu 90 klas lo aplica, si tur hende aplica. Pero era nos di nos ta bai at least laga tur school aplica, anto nos ta bai saca djesinco solamente y e djesinconan aki so lo haya e oportunidad pa avansa den e competencia. E competencia ta algo hopi leuk paso mirando cu nos ta focus hopi riba sustainability, nos kier pa e muchanan tambe mustra nos kico nan por haci Ku produktonan resiklabel. E por ta either un tapa di un refresko, e por ta un sako di chips, e por ta un sako di kipashi, anything. E ta hopi importante, mi no ke korta bo di biaha, e ta hopi importante loke bo ta bisa oki pasobra kisas mayornan tambe ta wak e programa, nan tambe ta bisa, ok mi ta mi ta forma parti pa mi por yuda mi yu of mi mi team di nos muchanan tambe pa ta krea algo. Korekto, i bon ku Ivan ta menshona esei paso eigenlijk esei ta idea, nos no kier pa nan Pone mami of juffrouw di skol kumpra kos. Dus nos ègt kier pa nan usa tur loke tin na kas, as long ku ta resiklabel, i mustra nos kiko nan por krea. Dus esei ta eigenlijk e idea su tras. E boso tin un siman kaba andando ku e skolnan ke men boso a hasi bo selekshon, boso a hasi selekshon kaba di e diesinku No, nos timnan? no a hasi selekshon ainda pasobra ainda e ta habrí ku skolnan Oké, por pa sigui inskribí. partisipá. Korekto. Kon nan por inskribí? Wèl, nan por subi riba depalmtours dòt kòm, depalmtours ta DE, pasobra e ta na hulandes, dòt kòm slash schoolcompetition. Ken ken tin ku inskribí? E kabesante di skol? E por ta e kabesante, e por ta un jufrou di skol. Ah, nan por inskribí. Sí, pero nan tin ku kordiná sí, pa nos no tin 50 Sí, biaha SA mesun di un klas. skol, korekto. Mesun klas. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Pero e ta bunita eksperensia. Ki ki bo ta ferwagt di esaki? Well, nos ta echt excited pa wak kiko muchanan ta bay mustra nos, paso e no ta caba eynan. E no ta caba eynan, paso nos ta bay haci un showcase, dus mani un art fair, caminda cu e diescinco scolnan aki ta bay yega hunto na APE di auditorium, anto nan ta bay haya chance di mustra nan proyecto na nos huradonan. Nos huradonan ta bay tin e dificil, e tak hopi dificil di kies tres ganador so. Y eigenlijk mi ta sigur cu muchanan lo ta hopi excited pa e premionan. Cuanto tempo nan tin pa haci tur esaki y integra, entrega e proyecto? Proyecto, dos luna. Nan ta bay tin dos luna pa traha Dos riba luna. dje. Si, dos luna. Hopi importante. Hopi importante. Dos luna bo tin di tempo pa entreg'é y kico ta e premio? Well, esey ta e parti mas exciting. Henter e school mag bin akinan. Well, si, well, nos ta, nos tin tres premio eigenlijk. Anto e prome ganador, dus full e klas, lo ricibi par entrada pa bin kinan mes na de Palm Island. Dus Full e no ta klas. djis esnan cu por ta a pega tur asunto of esun cu a presenta na e art fair, pero sino full e klas ta haña chance pa bin disfruta di de Palm Island. Hopi. Anto esey ta inclui transport tambe. Tremendo, hopi bon mes. Sinti bo turista riba bo dushi isla. Ey ladies, hopi hopi danki. Maria y tambe na abo Marianis, mi tin cu keda wak bo nomber hisi. No, mi sa, mi sa. Hopi leuk y exito. Bo tin un mensahe? Wel, no, e e inscripcion ta habri, dus nos ta spera pa e muchanan bai bisa juffrouw of docente pa inscribi, anto nos ta cera participacion dia 31. Dia 31 di e luna aki e inscripcion ta cera, Correcto. ke men tin tempo ainda, probecha. Si, correcto. Masha masha danki. Danki na Ivan. Danki na Ivan. Nos ta bai den un break cortico y nos tin hopi mas pa conta bo, esaki ta Nos Mainta, bibo y directo for di The Palm Island. Televidente ta laga mi ta mot kortico asina. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Konektá ku nos riba nos páginanan di social media. Importante pa nos. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Bibo y directo awe cu full e famia feliz y contento di De Palm, un compania cu tur hende ta trata otro mescos di berdad famia. Y e bishitantenan tambe, pasobra ya nan cu sa yega caba akinan, nos ta wak e parti caba cu muchanan ta bañando dushi den e parti di lama. Bo tin asina hopi actividad pa haci riba De Palm Island cu nos ta invita abo tambe pa bin cu bo famia aki riba. E no ta di bishitante so, e ta di nos tushonan hasta pa nos localnan. Pa awor aki, un di esnan cu tambe ta felicita Compania De Palm cu nan 65 aña ta Marriott. Pasobra Marriott tambe ta conta con bon e servicio akinan di e compania aki ta y con importante ta pa Marriott. Ban pa e felicitacion di Jazira. Pues Stellaris Casino tin hopi añas trahando cu The Palm, locual cu nan ta haci excelente y nos ta simplemente gradici na e servicio cu nan ta duna nos, ta cu nan ta bay te na porta di aeropuerto busca nos guestnan cu ta bin specialmente pa Stellaris Casino, nan ta busca nan y nan ta hiba nan y e servicio cu nan ta haya ta simplemente increibel pasobra cu nan ta keda bin bek y pidi nos pa e servicio di The Palm. Nos clientenan cada biaha cu bin bek nan ta conta e storia, nan ta nan sa e nomber di e personanan cu ta traha na The Palm, esey ta pa e experiencia cu nan ta ricibi momento cu nan sali for di hotel, cu nan ta yega aeropuerto of ora cu nan ta sali aeropuerto y yega Aruba. Servicio cu mas nos ta haci uso di djele cu The Palm ta e servicio di busca na aeropuerto y trece nan como VIP Stellaris Casino y tambe busca nan na Stellaris Casino y hiba nan bek aeropuerto. Stellaris kier a extende un palabra di felicitacion pa The Palm pa nan 65 aña y nos ta desea nan hopi mas aña di exito pa asina por keda brinda e servicio excepcional cu nan ta duna na nos clientenan di Stellaris Casino. Y asina nos ta sigui cu e celebracion awe bibi directo for di The Palm Island, 65 aña di existencia sirbiendo tur nos bishitantenan, lagando atras un imagen inolvidabel di Aruba y mas ainda, tur empleadonan cu ta duna extra mile di nan pa haci esaki posibel pa asina aki nos bishitantenan por sigui bishita Aruba y sigui recomenda pa otronan bin bishita Aruba. Con por laga shownan pasobra esey ta e propaganda impagabel. Ora ku e mesun bishitantenan ta rekomendá pa hasi bo vacation aki na Aruba. I esei ta danki na nos hendenan ku ta hasi un tremendo papel shonan i vooral e kompania De Palm. Anto awe mi ta kombersando ku Astrid ku Francis, kada un di nan ta konta mi un poko kon a nan a kuminsá den kompania, unda nan ta awe i kiko tur nan ta hasiendo pasobra e kompania akinan manera nos a skucha tin hendenan tin sina hopi aña den servisio shonan i ainda Nan ta bisa mi ta mes ku ayera nan a kuminsá traha ku e kompania. Astrid, nos a kuminsá ku bo promé. Felis mainta. Felis mainta, Xiomara. Ta un plaser di ta ku bo kinanan. Manera nos a touch base kaba, mi tin 34 aña ta trahando kaba ku kompania. I manera Xiomara mes a bisa, e ta manera ayera. Mi por bisa e tabata un tempu di 34 aña, pero no un tempu aburí. Pakiko pasobra m'a pasa den varios departamento. Anto si anan m'a siña hopi kos, m'a siña konosé kompania. Mi ta un persona hopi ambisioso, mi por para keto. Ke men semper mi ta buska e oportunidat pa trese kosnan nobo, siña kosnan nobo. Ke men einan nos ta awor kinanan i nos awor kinanan mi ta den payroll, den un tiki di HR, un tiki di payroll. Pero aparte di esei tambe nos ta forma parti di un green team paso De Palm Tours ta sustainable. Anto esei ta unda nos ta awor aki nanan. I awor ki bo ta den payroll bo ta gusta esaki mas di tur e otro kamindanan ku bo a traha desde diferente departamento esaki ta lokual bo gusta awor? Mi ta gust'é Pakiko mi ta gust'é? Pasobra mi ta sirbi e otro empleadonan. Anto mi ta kere Fin si di nan luna duna un nos ta bon depende hopi trabou, di bo, mi Astrid. ke pa despues ku nan por haya nan pago i nan ta satisfecho. Anto esei ta trese pa mi un un satisfakshon i un plaser. I awor aki nan mi bisa bo di biaha, Astrid, hopi danki Pabien pasobra tur e trinta i pico aña aki cu bo ta sirbiendo e compania, bo ta haciendo lo mehor di bo. Ya bo tambe ta un bahador sigur sigur di nos pais. Hopi Amen. danki Astrid. Danki. Y y den e pleno celebracion aki nanan mi ke desea bo hopi aña mas. Danki. Aunke Astrid ta bisa e lo e ke men Xiomara trinta i pico aña pero hopi aña mas di berdad. Danki, danki Di e Xiomara. bon trabao Astrid. Danki. Francis abo ta parcialmente bo ta bisa nobo. Pasobra abo storia ta babai, ba bin bek, babai bin bek, pero ta aki ta e miho luga. Si, bo sa, mi ta kere, mi ta e storia di algun di mi team membersnan tambe ku nos a bai bek, nos a eksperensiá otro trabounan, pero tòg De Palm Tours tin un toke speshal vooral den e e famia, manera bo a menshoná na komienso, tin un tin un vibe familiar ora bo traha ku ta hopi nice. Dus mi ta e Kon? bek atrobe. Esei mi kier a bisa bo, Ba bin bek despues ku ba traha un par di aña kaba kinan. Sí. Despues ba bin abo ta den parti IT ke men abo ta e gai ku mi mester papia kuné ora kos tranka asina aki konan bo sa vooral konan di internet ke Sí, sí, sí. programming e gai ki ta bon den dje. Pero awe ku bo ta kinan bo ta enjoy bo trabou bo ta bek nan ta bisa na kas bo ta sinti bo na kas. Sí, no, definitely na kas. Mi ta IT manager awor kinan pa un aña i mei. Nos ta zorg pa nos ta pioniernan den e field di IT pa De Palm Tours. I hunto ku Astrid tambe mi ta forma parti di e Green Team tambe pa e sustainability effortsnan ku nos ta karga na De Palm Tours. Anto aki rato nos ta kombersando tambe ku por ehempel Scrubber Bubbles ku ta un di e proyektonan ku bosonan tambe ta parti di dje. Mi ta hopi orguyoso di boso di esei paso nos ta nos mes na Telaruba ta bai pasa e dokumentario kinan tambe dja mars dia di Himno y Bandera pa seis or di atardi. Nos ta pasando tambe un documentario especialmente dedica con ta salba nos coralnan, pero tambe nos mangrovenan y boso ta parti di esaki. Esey ta algo bunita, bo sa, cu bo ta duna bek na comunidad, bo ta haci algo bek pa e comunidad. Y vooral locual cu ta di nos, Francis. Esey ta algo hopi importante. Si, bon, pa parti di e Green Team nos ta carga e EarthCheck Certification y parti di esey ta cu nos ta haci hopi cosnan sustainable pa De Palm Tours. Dus den nos team mes nos ta colecta nos, nos ta separa nos nos suciedad eigenlijk, carton, plastic, tur esey. Pero tambe pa e parti di social nos ta contribui hopi na dje. Nos tin nos fundacion The Giving Palm. Aña pasa nos a duna bek na 86 diferente instancianan na Aruba. Pero tambe nos tin un tour special pa nos bishitantenan cu ta e Heritage Tour. Ku nos ta papia di nos kultura ku e bishitante ku ta bin akinan na Aruba ku ta bin i ta nos guest. Nos a splika nan di nos historia, dos ora di tour ku nos a splika nan kiko ta nos kultura, kiko ta Aruba eigenlijk. Sí, esaki ta algo hopi bunita, pasobra no ta djis un un plania e vakashon ideal pa nan, pero konta nos di nos hendenan, di kende nos ta, ku awe den Karibe nos ta un di e paisnan, si bo wak, Economicamente financiero nos ta bon para y esey ta duna indicacion cu nos aki na Aruba ta haciendo algo bon y algo bon ta den turismo. Esey ta nos unico pilar, nos unico entrada te awe shona y cu bosonan compania De Palm Tours ta celebra 65 aña ta algo grandi Astrid. No ta un joke esaki ta shona pasobra bosonan ta parti di e formacion y e crecemento di pais Aruba. Nos por mira cu Manny Xiomara bisa nos tin 65 aña y nos a realisa cu nos no por continua haci business mane nos tabata hacié. Nos mester bira un tiki mas consciente y pasey nos ora nos a dicidi cu nos ta bay opera conscientemente den un forma manehable den sentido cu nos a forma e nos a bisa nos ta bira parti di e EarthCheck Certification cu awor aki nos ta gold y nos ta orguyoso. Nos como Green Team nos ta e wowo y orea pasobra cu manera De Palm ta hopi widespread. Ke men nos tin De Palm Island, nos tin e Palm Pleasure, nos tin Atlantis, nos tin diferente areanan cu nos ta operando. Anto nos nos como Green Team ta e wowonan y oreanan y ora conhuntamente cu Miriam cu ta e lider di sustainability, anto conhuntamente como team nos ta forma y nos ta busca ideanan pa wak con mehor nos por maneha e operacion. Esey ta locual cu ta sustainability. Y e ta eigenlijk parti di Green Team tambe ta pa nos make sure cu nos operations ta laga Aruba mihor di loke nos tine awo. Pasobra nos tin cu pensa pa nos futuro y e parti di EarthCheck tambe ta pa nos usa tur e resources nan, gasolin, coriente, awa, nos usa nan na un manera responsabel. Y nos tin guidelines nan hopi estricto cu nos ta sigui den nos operations pa zorg cu nos ta usa tur e e parti einan cu ta parti diario eigenlijk, nos us'el na un manera hopi responsabel. Hopi bunita di berdad. Bo mester laga e footprints nan ta bisa. Exactly. Y no laga e e parti destruccion atras. Y esey ta parti bunita pasobra bo sta haci uso di tur e areanan di flora y fauna di Aruba, pero bo sta duna bek, ta protehe, ta purba di cuid'e. Pasobra si nos mes destrui eshonan y nos no mustra e bishitante cu nos tin cu stima y cuida nos pida baranca, ken ta bay cuid'e pa nos? Ta p'esey awe mi ta hopi orguyoso y contento di cada un di bosonan cu ta forma parti di e celebracion di De Palm Tours, pero boso input pa haci esaki miho cada dia ta algo, mi ta bisa, extraordinario. Hopi hopi danki, pabien Astrid, pabien Francis. Aki rato nos tin combersa cu mas di esnan cu tambe ta awe parti di e show aki na edicion especial, pero nos tin cu sigui cu musica cu ambiente pasobra nos ta den pleno celebracion y nos ta pasa pa Alan e ora. Adelante. Te lo dije bien clarito. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé pa. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé plus. ¿Qué voy a hacer? Yo no perdí. ¿Qué horas son mi corazón? ¿Qué horas son mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta colombiana, gusta su oficina, me gustas tú. Me gusta camelar, me gustas tú. Me gusta la guitarra, me gustas tú. Me gusta el reggae. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé pa. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé plus. ¿Qué voy a hacer? Ya soy perdu. ¿Qué corazón? Mi corazón. Alabim, alabam, alabim, bomba. Alabim, alabam, alabim, bomba. Obladi, oblada, obladi, da, da. Alabim, alabam, alabim, bomba. Alabim, alabam, alabim, bomba. Alabim, alabam, alabim, bomba. Obladi, oblada, obladi, da, da. Alabim, alabam, alabim, bomba. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé pa. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé plus. ¿Qué voy a hacer? Ya soy perdu. ¿Qué corazón? Mi corazón. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé pa. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé plus. ¿Qué voy a hacer? Ya soy perdu. ¿Qué corazón? Mi corazón. Wow, me gusta sí, me gusta tú. Tremendo. Esaki ta The Palm Island. Nos mainta hunto cu Alan uh, Rockney, hunto cu bo pasina aki nos presenta bo e edicion fantastica. Nos ta akinan, caminda e turistanan ta preparando pa bay snorkel y nan ta bay topa cu e gutu E piská bunita blou ku ta asina atraktivo, nan mes ta bin seka bo pa asina ki bo enjoy bo stay aki na na The Palm Island. Ku esaki nos ta bai den un break pasobra aki rato nos tin hopi mas pa konta bo. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Continua cu nos conversacionnan cu nos tin nos hendenan special di De Palm Corporation. Y ora aki nos ta bay cu un di un di e atraccionnan masha bunita mes cu ami ta gusta masha cu ta Atlantis Submarine. Hunto cu mi, mi tin John Henriquez, kende cu ta manager di e operation part y mi tin hunto cu mi tambe Oscar Perez cu ta e capitan. Con bay capitan? Bon. Hopi bon. Hopi bon. Contento di conoce bo y tambe na bo John. Laga cuminsa di biaha cu bo John. Un cu bo tin di maneha e parti aki cu ta un parti hopi bunita. Conta mi bo experiencia y dicon bo a escoge pa esaki. Wel, pa cuminsa Ivan, a cuminsa directamente for di scol na aña 94. Mi a subi a levelnan te ora cu mi a bira e operations manager. Pa bisa cu De Palm Tours eigenlijk nos a cuminsa na aña 2011 unda cu De Palm Tours a cumpra e compania di Atlantis. Y ta algo cu una vez cu bo gusta e trabou ahí bo ta keda. 30 aña den e trabou ta basta hopi. Bo mester por gusta e trabou. Bueno, naturalmente ta un di e tremendo oportunidadnan cu hopi di nos bishitantenan ta gusta masha pa mira kico tin bou nos awanan bunita blou cu nan ta bin pa experiencia y tambe tin hopi di e E botonan, tin avion, tin yen di kos ku a sing spesialmente pa asina ki stimulá e naturalesa di piská pa pa forma parti di esaki pa e turistanan ora nan ta sintá den e submarin nan tin kosnan bunita pa wak tambe. Nos a kombersá un rato ku e kapitan mes awor tambe ku a kuminsá yòn, mi ta kòrda dia ku submarin a yega Aruba nan a bin ku nan drivers òf e hendenan ku ta manehá e submarino y nos ta contento di mira nos propio hendenan awor a tuma over y nan ta haciendo esaki. Conta mi bo experiencia pa esaki. Bon dia. Si, ami ta cuminsa eigenlijk como boat captain, despues mi a bay den e submarino, mi a cuminsa como trainee co-pilot un, dos, tres, mi a yega te cuatro, despues mi a bay pa trainee pilot. Anto despues di shen dive m'a hasi examen ku un meneer di Kòrsou di Zeevaartinspectie anto einanan m'a bira piloto. Ora m'a kabia hasi tur mi prebanan, mi emergencynan, anto el a wak ku mi ta hopi komportabel pa kore e submarino, anto e ora m'a wòrdu sertifiká komo piloto. Kiko ta asina spesial di e submarino pa bo komo kapitan? E ta hopi great pasobra bo ta mustra e hendenan ku nunka no a bai bou awa, ku nunka mira un koral o piská, pa nan eksperensiá e bida marino bou awa, ku ta hopi bunita mes. Resientemente ta tin un bunita dokumentario, Turning the Tide, ku nos por a mira e trabounan ku ta hasi reskatá nos koralnan. Abo ku ta manehando esaki, e turistanan ta hasi remarke riba esakinan mirando e bida aki òf abo tambe komo e persona kisas boso tin un hende ku ta Konta kiko nan ta wak. Konta mi un tiki di eksperensia aki ora ku bo ta pasa banda e koralnan. Sí, nos ta konta e turistanan hopi biaha di kon e koral ta krese, kiko e ta kome, kiko e mester pa e keda limpi, ku ta e parrotfishnan ku ta clean e bakteria riba e koral. Tambe nos ta bisa nan ku nos ta keda sierto distansia pa no Pa asina bes bo tochi bo ta riba su tentakelnan y e ta muri. John, bo experiencia como manehando esaki ta hopi bunita. Cuanto capitan boso tin den boso compania? Actualmente nos tin tres capitan cu ta operando e Si, actualmente nos tin tres capitan cu ta y nos por bisa cu nos tin capitannan cu ta bezig ta pa nos pa nos flota bira mas extenso, no. Preparando caba pa tuma over di esunnan cu cu haga trabou despues cu nan Claro, tempo yega. claro. Yeah. Despues tanto tempo bo ta bisa ok mi ke haci algo otro. Correctamente, si, si, asina e ta. Hopi bon, hopi bon. E ki ta e oportunidad pa nos hobennan awor aki haña un trabou? Kisas ta bon pa bo duna un tip kiko ta nan nan mester por hasi pa yega einan. E trabou ta hopi self study Ivan. Nos tin in place un un objectivenan ku nan mester pasa dor di djele, bukinan ku nan mester lesa, examennan ku nan tin ku pasa. I e ta un experiencia e ta un experiencia hopi hopi bunita pa pasa dor di djele. Vooral ku bo bisa ku ora ku e muchanan kaba di skol ku nan tin un tiki estudio den nan ainda ku nan por bai dor di e sistema hopi mas fásil i klaro mas haltu bo yega dor di objectivenan mas bo bo inkomen tambe lo bin dus e ta bai e ta bai pareu kuné bo salario ta subi. Hopi great mes esaki. Bo e submarino tin so of tin e glass bottom boat tambe no? Sí, korekto. Tin e semi submarino tambe ku ta operá na e parti di Palm Beach Malmok. Ku ta e unda ku e boto ta keda riba e superfisie, pero e hendenan ta baha e trapi, anto e bounan nan tin e un stul konfortabel i un bentana pa nan den un air condition. Hopi bon. Si, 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 si. Hopi nice. Well, Oscar i tambe na bo John, hopi hopi danki pa forma parti di esaki. Bo kier a bisa algo ainda? No, mi ke ok. Masha danki pa e entrevista i mi ta spera tur hende bin eksperensiá E paseo cu nos den e submarino. Fantastico, hopi great pa haci esaki. Ah, tambe nos ta bay tin special dia 22 di maart pa local. Hopi bon. Nos ta bay tin un local rate. Hopi bon. Nos ta bay continua cu mucho mas, nos ta bay den break y nos ta back cu mucho mas for di The Palm Island. Extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamento. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Bibi directo for di The Palm Island awe cu nos ta celebrando hunto cu full e famia feliz di The Palm Tours, di compania The Palm cu ta celebrando 65 aña. Nos ta asina contento di por ta parti di e celebracion aki. Di berdad pabien na cada un di e empleadonan pasobra mi ta keda amazed ora cu mi ta papia cu nan. Anto kada un di nan ta konta mi ku sina hopi entusiasmo kiko tur ta nan funshon, kuantu aña nan tin trahando i esaki ta parti bunita di e kompania. Un otro parti ku tambe nos a bin ta papia un rato pasá kaba di dje ta e parti di e Green Team, kaminda ku nan a forma di empleadonan mes e idea pa duna bek nos komunidat pero mas pa e parti di protekshon, konsientisashon. Anto pa mi ta kontento di skucha por ehèmpel ku Scrubber Bubbles ku ta dediká na e proyekto tambe Pa nos nurse salba bek nos koralnan ku tambe a wòrdu afektá hopi dor di malesa ta uno, e kambio di klima ta otro i otro bo ta bisa faktornan ku ta hunga un ròl den e e parti di color bleaching. Anto esakinan Ta kono ku mi ta apresiá di wak awor ku e ofisina di Nicole Discover Bubbles ta aki riba nan, e Research Center ta aki riba riba De Palm Island, e workshopnan ta tumando lugá aki riba, no solamente pa e bishitantenan, e trahadónan ta haya workshop. I by the way, boso ke mi ta haya esaki great ku aki rato Nicole mete bai bisa boso, abo tambe por bin ku full bo famia ta forma parti di e workshopnan ora nan ta duna esaki pa sa ku abo tambe por yuda den e kampaña di reskatá nos koralnan. Anto nos ta kuminsá di biaha ku Nicole, Irvin tambe ta huntu ku nos, Irvin tambe ta konta kon great De Palm a haya esaki nesesario di algun aña kaba di ta forma parti di e proyekto kinan. Good morning! Welcome! Good morning, thank you for having me here. Now your office is here. This is welcome to my office. It's a hard place to work. Nicole, tell me about this new thing about the research center here on the Palm Island and the workshops. Yeah, so we're very excited. We've had a long relationship with De Palm Island with supporting our coral restoration projects. And now we've been able to, with help from the Tui Care Foundation, actually build an on-land facility where we'll be able to do microfragmentation, we'll be able to maintain corals outside of the water, and more people will be able to get to see them. And as part of the kickoff, we've been offering workshops, which you were invited to. But we've been doing workshops with local organizations, with some schools, and we bring them to De Palm Island. They get to see the coral come up out of the water with our dive team, and then they get to actually cut the coral and see the coral up close and get to see the little polyps. And the best part is, even though we're doing the workshops for locals, the tourists and the visitors onto Palm Island also get to see what we're doing and ask questions and kind of engage with us. And that's been really nice because it's so cool to see how interested people are and how shocked they are that a coral is a living creature. And when they get to see it up close, it's so rewarding to see how much they actually engage with. And in fact, most of the visitors want to help. They want to give back something. How they can help? Yeah, so I mean, we all know that Aruba's the one happy island, and if you know, you go. And if you go, you know. Everyone comes back. I know so many people who come back to Aruba, come back to De Palm Island, and that's one of the things. They love it as much as those of us who live here love it, and they want to do something. So ways that they can give back, they can obviously make donations, they can register for a workshop and start coming and engaging with that. Once we have the facility, they'll actually be able to come and see the corals up close without even having to have a workshop or anything prepared. And so really the biggest thing is to make good decisions and choose activities that give back to the island and that don't destroy the nature. Yes, that's the impact that we want to teach person, people. We want everybody to know how to be part of a footprint, not a destruction. Anto esey Irvin tambe, mi ta switch un rato pa papia cu bo, pasobra esaki ta algo di aplaudi, di compania di De Palm Tours, cu for di algun aña caba, no di awo, ta bin ta traha na salvaguardia y trece concientisacion y proteha nos flora y fauna. Exacto, correcto. Cu nos guia, Miriam, cu tin esaki vision aki pa 7 aña caba, cu e ta cu centro tambe ta isla. Y cu un partnership hunto cu Nicole, dus di nan a bin pa concretisa na unda nos ta awe pa tin research center. Y manera Brian a bisa mas prome ta cu e cantidad di turista cu nos ta hayando riba nos isla pa cada aña ta un cantidad mas halto mes. Y como un empleado di Palm Island por a wak tambe cu e turistanan ta engage hunto cu Nicole durante cu e workshops nan ta tuma luga. Y por bisa cu e comentario di turistanan ta un hopi impacto. Anto, mi ta corda e prome workshop a tuma luga cu e turista ta bisa, el a keda wak full e workshop, el a do make, ne? Y na final el a bisa, "The world needs this." Y e ta sinti como un empleado ta orguyoso di unda bo ta traha, pasobra bo ta formando parti di e cambionan aki. Anto, ta di aplaudi pa Nicole cu su trabou, no? Cu tambe pa ta tuma e tempo pa train e empleadonan tambe, engage cu e empleado, pa asina nos tambe ta mas consciente tambe di kiko ta pasando aki. I bosonan kompania ta hasi hopi pa asina protehá tambe den e parti di sushedat, por ehèmpel ratu pasá propio doño, propietario Ricky a konta kon bosonan ta purba tur e waste ku ta sali pa warda esaki, pa no tira esaki bèk den naturalesa, kon pa aportá i yuda pa asina susha ménos i laga ménos destrukshon atras. Manera mi ta bisa e footprints ta loke bo tin ku laga, no destrukshon. I esei ta lokual ku boso kompania ta bin ta hasiendo pa hopi aña kaba i awor ku Nicole ta kiri bo ta duna workshop, ami ta kere ku ta algu amazing, amazing pa wak un kompania ta inkluí esnan ku ta bezig ta hasiendo e nursing, nan ta kuidando, nan ta den e healing process pa salba bèk, pa krea bèk e koralnan ku lamentablemente a wòrdu afektá dor di tur e faktornan menshoná kaba. E ta algu impreshonante i mi sa tambe ku tin hopi turista ta asta hasi donations pasobra nan kier wak mas wòrdu hasi. Esaki ta korekto. Dus komo kompania nos ta un di e tour operatorsnan ku ta EarthCheck certified. Dus esaki tambe ora nos a haya e auditor ta bini ku e por a menshoná ku kon fásil e audit ta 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 pele pasobra nos ta hasiendo tur e e proyektonan aki i básikamente ku anos aportando na Aruba tambe pa yuda baha e footprint di no di sushi por ehèmpel òf di energia ta mustra kon nos komo kompania ta eifonan ta dunando e stapnan konkreto pa Aruba tambe por tuma mesun tipo di stapnan asina dus pa ta mas sostenibel. I boso ta ehèmpel pa otro kompanianan tambe ku por hasi muchu mas ku por protehá. No ta pasobra bo ta hasi uso, por ehèmpel, di nos flora i fauna pa gana sèn, esei ke men ku bo no mester protehé òf no duna bèk. I aki ta unda ku De Palm ta bin ta hasi esaki pa hopi aña kaba ta duna bèk, ta yuda den hopi proyektonan. I awor ku nan tin un green team, ami ta gusta esaki, e nòmber so kaba ta fasinante, pasobra nos ta traha na mantené loke ta di nos, na kuida loke ta di nos. Thank you very very much Nicole for being a part of this big project because we know that we can do a lot of more things for the island and to protect and you guys are doing a great job. Thank you very much. Every day we can enjoy the workshop? It's every day or you have specific dates? Right now we try to offer them on Tuesday, Friday and Saturday depending on the uh, requests and who we have available. But uh, starting in the fall, once we have our facility, it'll be every day we can invite people in. And when the facility will be ready, Irvin? Soon? By very soon. very soon. Last month? No. Yeah. It's very amazing. Danki un biaha mas y congratulations. Boso tambe ta parti di e team dinamico kinan. Orguyoso di boso, brother. Si ainda bo no ta orguyoso di e compania De Palma, mi no sa con anto, pasobra e gainan kinan ta haci amazing thing. No solamente nan ta embahadornan di nos isla, di laga e cada un di bishitantenan ki bai cu un bunita recuerdo, pero nos ta siña nan, nos ta mustra nan cu nos cas ta un cas pa cuida, pa proteha. Y asina abo tambe mester haci mesco. Pa ora ki e bon conseho aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo for di The Palm Island. Y loke ta sona Cabiwa cu esaki ta e Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Teruva, Canal 13. Semper na cosnan dushi tin e momento cu nos tin cu dispidi lamentablemente, pero nos ta bay keda un tiki mas keri, verdad? Oh ya, Cionan, pasobra nos tambe ta bay celebra hunto cu tur empleadonan, bishitantenan cu ya ta keri ba caba y di berdad felicitando y gradiciendo cada un di esnan cu a forma parti awe di e show, di e edicion special akinan, celebracion di 65 aña di The Palm Island. Un rato pasa nos a clausur'el mustrando cu nan ta traha hopi cu flora y fauna, na cuida, na konsientisá, na trese awareness, anto esaki ta hopi bunita. Awor aki ku Scrubber Bobby su ofisina ta aki riba, nan ta wak e koral, ora hende bin workshopnan, nan tin workshopnan, bo ta wak e koral ku ta bibu, anto esaki ta hasi un impakto riba e bishitantenan, pasobra e ta bisa, wow, Aruba di bèrdat ta stima, ta stima su flora i fauna. I esei ta loke nos ke pa tur kompania komprondé, bo por gana plaka biba di dje, pero bo mester por kuid'el, proteh'é i trese konsientisashon. Exactamente, y esey tambe ta haci cu nos ta yegando na final di otro show. Nos kier a gradici naturalmente un danki di corazon na henter e team di e corporacion di De Palm y tambe un gran amigo di nos Allen Rockney Tromp cu ta akinan pa asina ki e clausura e tremendo ambiente aki. Tur cos bon, pasa un bon fin di siman, goza di Himno y Bandera preparando e actividadnan y nos ta bay pa Allen! My baby wants a Birkin. She's been telling me all night long. I'm gasoline and groceries. The list goes on and on. And it's not a vibe ain't working. Why the hell do I work so hard? And I can worry about my problems. I can take them when I'm gone. Oh, one. Here comes the two, to the three, to the four. Tell 'em bring another one. We need plenty more. Two stepping on a table, she don't need a dance floor. Oh my, good lord. Someone pour me up a double shot of whiskey. And they know me and Jack Daniels got a history. And there's a party downtown near Fifth Street. And everybody at the bar getting tipsy. And everybody at the bar getting tipsy. And I've been boozing since I left. I ain't changing for a jack. Tell me my I ain't forgot. Oh Lord, I woke up drunk at 10 a.m. We gon' do this thing again. Tell your girl to bring a friend. Oh Lord, one. Here comes the two, to the three, to the four. Tell 'em bring another one. We need plenty more. Two stepping on the table, she don't need a dance floor. Oh my, good lord. Someone pour me up a double shot of whiskey. And they know me and Jack Daniels got a history. And there's a party downtown near Fifth Street. And everybody at the bar getting tipsy. One, here comes the two, to the three, to the four. When it's last call and they kick us out the door. It's getting kinda late, but the ladies want some more. Oh my, good lord. Someone pour me up a double shot of whiskey. And they know me and Jack Daniels got a history. And there's a party downtown near Fifth Street. Everybody at the bar getting tipsy. Someone pour me up a double shot of whiskey. And they know me and Jack Daniels got a history. And there's a party downtown near Fifth Street. Everybody at the bar getting tipsy. And everybody at the bar getting tipsy. Thank you very much, everybody. And everybody at the bar getting tipsy. Let's give it up for the Palm Island. Yeah. My name is Alan Rockney. Thank you, guys. Thank you, Telaruba. Everybody at the bar getting tipsy. comes the two to the three to the four. When it's last call and they kick us out the door, it's getting kinda late, but the ladies want some more. Oh my, good lord. Blou di lama i shelu, gel di oro i aloe, kòrá.